Dernière question. قالك déterminer lorsqu'il existe arc tangente 1, arc sinus racine de 3 et arc cosinus cos 4pi sur 3. Donc arc tangente c'est l'inverse de tangente. Arc tangente c'est l'inverse de tangente, fonction tangente. Et arc sinus c'est l'inverse de sinus. Donc arc sinus c'est l'inverse de la fonction sinus. D'abord, comment définir l'inverse de arc tangente et arc sinus. D'abord la fonction sinus. La fonction sinus, comme on a définit sur R. Donc domaine de définition de la fonction sinus c'est R. Donc sinus défini sur R. Et l'image entre moins 1 et 1. Donc, et l'image entre moins 1 et 1. Donc, il y a des conditions. باش نجيب l'inverse de la fonction sinus ou n'importe quelle fonction, لازم تكون عندي la bijection. Donc, هنايا نشوف la fonction تاعي sur R n'est pas injective. Oui, surjective pour toute y dans l'intervalle moins 1 1 نقدر نلقى l'antécédent على الأقل واحد. Mais sur R n'est pas injectif. واش نروح نديرو حنايا؟ دونك منقدروش نديفينو لانفيرس تاع ارك سينوس على الانترفال R. نروحو نديرو الانترفال صغير وين تكون فيه سينوس بيجيكتيف. ندو الانترفال موان بي سور 2 جيسكا بي سور 2. دونك ندو هذه الفونكسيون دي بارتي من R. sur l'intervalle moins p sur 2 jusqu'à p sur 2 نشوفو بلي الفونكسيون تاعي راهي مونوتون c'est-à-dire راهي هنايا croissante. Donc, qui est croissante, c'est-à-dire راهي injectif. نشوفو عليها ديما عندي la monotone هي نفسها l'injectif. Donc عندي fonction strictement croissante, donc راهي injective et surjective. Donc ندي l'intervalle sinus من moins p sur 2 p sur 2 jusqu'à moins 1 هنا ما نبدلش لأن ما عنديش بروبليم هنايا عندي بروبليم في R. Donc sur l'intervalle là est bijectif. est bijectif. Mais je fais la monotone, c'est-à-dire l'injectif, soit qu'on croissante ou la décroissante. Donc sur l'intervalle moins p sur 2 p sur 2 نقدر نروح نديفينو l'inverse. L'inverse c'est arc sinus défini sur l'intervalle moins 1 1 dans moins p sur 2 p sur 2. Sur l'intervalle هذا نقدروا عندنا خاصية تقول باللي arc sinus de x sinus est égal arc sinus de x qui est égal à x. Voilà. راح نشوفوا la fonction تاعي deuxième c'est cosinus. نشوفوا كيفاش نجيبوا arc cosinus. La même chose, la fonction cosinus me définit sur R. Donc cos défini sur R dans l'intervalle moins 1 1. Mais R, la fonction cosinus n'est pas injective sur R. واش نديرو؟ ندو l'intervalle 0 p. نشوفو راهي monotone 0 jusqu'à p. راهي strictement décroissante. Donc راهي monotone. Donc راهي injective. Donc ندو l'intervalle cos 0 p dans l'intervalle moins 1 1. Donc هنايا fonction تاعي راهي bijective. كي تكون عندي fonction bijective نقدروا نروح نجيبو l'inverse تاعها اللي هو arc cos cosinus. Donc dans l'intervalle moins 1 1 نقلب les intervalles 0 p. دائما عندي باللي arc cosinus de cos de x égale cos de arc cosinus de x qui est égal à x. Et maintenant la fonction tangente, le graphe تاعها la fonction tangente مش مديفيني على R, مديفيني على l'intervalle moins p sur 2 jusqu'à p sur 2 ouvert. Donc عندي la fonction tangente راهي مديفيني sur l'intervalle moins p ouvert, l'intervalle ouvert moins p sur 2 p sur 2. Et l'image راهي في R, dans R. La fonction tangente راهي bijectif sur l'intervalle هذا. علاش bijectif خاطر راهي ديجا monotone راهي strictement croissante. Donc راهي injectif. La monotonie c'est-à-dire راهي injectif. Et en même temps راهي surjectif. علاش pour chaque y dans R نقدر نلقى l'antécédent على الأقل واحد. وين ما تدي y نقدر نلقى له l'antécédent تاعو. Donc راهي bien bijectif. نروح نجيبو l'inverse تاعها اللي هو arc tangente défini نقلب les intervalles. Donc R dans l'intervalle
moins P sur 2 P sur 2. Voilà. Bon, نرجعوا l'exercice. قال لك déterminer arc tangente de 1. نشوفوا الفونكسيون. يعني واش قلنا لا فونكسيون arc tangente مديفينيا sur R. انا عندي ال 1 راهي دون R دونك بيان نقدر نحسبها. دونك واش نروح ندير نخدمو بالخاصيه هذه اللي تقول باللي arc tangente de x égale tangente de arc tangente de x égale à x. دونك انا واش ندير انا حاب نعرف ليماج تاعها هنايا اللي هو لانكوني تاعي اللي اكس. نروح نجبدو واش ندير ندخل الطونجونت منا والطونجونت من. دونك تولي عندي طونجونت arc tangente de 1 égale tangente de x. دونك هنا قلنا طونجونت مع الارك طونجونت سي 1 تروح تبقى لي طونجونت دو اكس. طونجونت دو اكس نعرفوها هي سينوس دو اكس سور كوس دو اكس. نحلو هذه ليكواسيون سينوس دو اكس ايكال à 1 دونك سيتادير سينوس دو اكس ايكال كوس دو اكس فوا 1 دونك سيتادير ايكال à كوس دو اكس. هنا نعرفو وقتاش تكون عندي سينوس ايكال à كوسينوس عندي كا وين يكون اكس ايكال à بي سور 4. أنا فتحنا الأولى هذه الأولى. لا دوزيام قال لك ديتيرميني أرك كوسينوس دو راسين دو 3. لازم نشوف قبل هذا اسكو ابارتيان لانترفال ولا لا. نروح نشوفوا أرك كوسينوس واش قال لي. قال لك راسين دو 3. راسين دو 3 نابارتيان با à l'intervalle moins 1. علاش؟ لأنه راسين دو 3 هي بريسك 1,7 دونك هي supérieure à 1 n'appartient pas donc n'existe pas. Donc n'existe pas. N'existe pas. Pourquoi? Racine de 3 n'appartient pas à l'intervalle moins 1, 1. Je fais la dernière. Arc. La dernière, c'est arc cos. Bon, c'est la deuxième, c'est arc sinus, mais la même chose. Hein, la même chose. Arc sinus, la deuxième. Et la troisième, c'est arc cos 4P sur 3. هنايا راح نجيبوها. بون هنايا ما نقدروش نقولو بلي ارك كوسينوس تروح ديريكت مع هذه. علاش؟ لانه 4 بي سور 3 نابارتيان با على الانترفال موان 1. نروح نحسب قبل هذه. نحسب هذه اللي كاينه هنا الداخل. نروح نحسبها. الكوس تاعها سي كوا؟ سي ايكال كوس بليتو ايكال ارك دو كوس دو 4 بي سور 3 سي موان 1 دومي. دونك ايت ايكال ا اكس لانكوني تاعي حاب نجبدو هنا ندخلو منا الكوس ومنا الكوس. دونك تولي عندي كوس دو ارك كوس دو موان 1 دومي ايكال كوس دو اكس. دونك هادي دون سو كا عندي هنا موان 1 دومي ابارتيان لانترفال موان 1. بيان دونك بيان ديفيني. نقدرو حنايا نحسبو ديريكتومون. نقدرو ارك كوسينوس تروح تبقى لي موان 1 دومي إيكال à cos de x. دونك هنا عندي هاي معروفة هذه. هاي عندك 1 دومي سي بي سور 3. دونك عندك دو موان 1 دومي تما تجي هنايا سوا 2 بي سور 3 أو بيان 4 بي سور 3. عندك دو سوليسيون. بون هذا ما نديهش. علاش ما نديهش هذا؟ خاطر الانترفال تاعي سي 0 بي. الانترفال لأنه هذه ليماج 0 بي. دونك من 0 بي واش ندي 0 بي ندي هذه. دونك لا سوليسيون تاعي سي x est égal 2p sur 3 et voilà.